Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Техника туса кӑларакан 40 пӗрлешӳ ҫитӗнӗвӗпе паллаштарать. Хусанта Пӗтӗм тӗнчери ҫул 2022 вуннӑмӗш курав форум иртет. Чӑваш Енре тулли мар мобилизаци малалла пырать. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме каякансене чӑваш халӑх йӑлипе ӑсатрӗҫ. Пӗчченлӗх, тӑванлӑх, ют пурлӑха хапсӑнакансене яваплӑх тыттарасси. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче премьера «Мӑнаккасем». Юпа уйӑхӗн 12-14-мӗшӗсенче Хусанта Пӗтӗм тӗнчери ҫул 2022 курав форумӗ ӗҫлет. Кӑҫалхипе вуннӑмӗш хут иртет. Вӑл ҫӗршыври ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ӗҫченӗсене, усламҫӑсене ку енпе техника туса кӑларакансене пӗрлештерет. Форума Чӑваш Енрен те сумлӑ йышпа хутшӑнаҫҫӗ. Форум пынӑ вӑхӑтра Раҫҫейре туса кӑларнӑ курав та ӗҫлет. Кунта ҫул ҫинче ӗҫлекен 50 ытла техника. Пӗр лапамра ҫеҫ техника туса кӑларакан 40 пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫӗпе паллаштарать. Вӗсенчен улттӑшӗ ют ҫӗршывран. Сӑмала е тикӗт хутӑшне тикӗс саракан техника, погрузчик, экскаватор, автогрейдер тата ытти те. Ҫакӑнтах ҫул-йӗр лабораторийӗсенче усӑ куракан хатӗрсемпе те паллашма пулать. Виҫҫӗмӗш павильонра мобильлӗ хула ятарлӑ кӗтес пур. Мускав, Хусан, Екатеринбург транспорт маршручӗпе те паллашма май пур. Чӑваш Республики экспозицийӗ шӑпах республика витӗр выртакан М12 трассӑна сӑнарлать. Экран ҫинче аслӑ ҫула кӑларнӑ. Ун умӗнче вара Шуршӑлти космонавтика музейӗнчен илсе кайнӑ «Волга» машина тӑрать. Шӑпах ҫак газ автомобильпе Николаев космонавт ярӑннӑ. Чӑваш Енре паян пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ автомагистрале тӑвассин улттӑмӗш тата ҫиччӗмӗш тапхӑрӗсем пыраҫҫӗ. Республика территорийӗнче М12 трасса 100 ҫухрӑмпа танлашать. Ку таранччен Хусантан Мускава кайнӑ чухне ҫул ҫинче 12 сехет иртнӗ пулсан, ҫӗнӗ трассӑна хута яни ҫак вӑхӑта ик хут чакарма май парать. Чӑваш Енрен вара тӑватӑ сехетрех ҫӗршывӑн тӗп хулине ҫитме пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Светлана Денисова. Тӑваттӑмӗш кун Чӑваш Енре пӗлӳ илеҫҫӗ. Донецк тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем Шупашкарти электроаппаратура заводӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Виҫӗ эрне вӗсем технологи ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Кунта илнӗ пӗлӳ Донбасра ҫӗнӗ производство линисене йӗркелеме пулӑшмалла. Чертежсене вулама вӗренесси, тимӗр конструкцисене ҫыпӑҫтарасси, ӗҫ-хӗлпе паллашасси. Донецк тата Торез электротехника завочӗн специалисчӗсем тӗрлӗ енлӗ ӑсталӑха туптама тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Енри заводра вӑй хуракансем те вӗсене пур енлӗн пулӑшма ӑнтӑлаҫҫӗ. Паллах, вӗсен тӗп тӗллев хӑйсем патӗнче промышленноҫе, ял халӑхне условисем, условисем туса парас, ӗҫ-хӗле аталантарас, производствӑна ҫавӑрса ярас тӗллевсем. Ҫавӑнпа та пирӗн вӗсене пулӑшмалла, ҫакнашкал производствӑна вӗсем патӗнче пуҫласа ямашкӑн пӗтӗм условисем туса пама тӑрӑшмалла. Тӗллевсене пурнӑҫлама Чӑваш Ен пӗтӗм майсем туса парать. Оборудовани кӑларма техника хучӗсемпе тивӗҫтернӗ, специалистсене те вӗрентеҫҫӗ. Ҫӗнӗ пӗлӳпе вӗсем тӑван тӑрӑхра ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫлӗҫ. Ку электротехника хатӗрӗсен йышне ӳстерме май парать. Ӗҫ-хӗле ерипен майласа пырассине пӑхса тухса, ӗҫ-хӗле майлаштарса пырассине тӗпчесе пӗлеҫҫӗ. Ӗҫе майласа ярас тесе ҫак ӗҫе ӗнтӗ эпир пуҫланӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре тулли мар мобилизаци малалла пырать. Хальхинче республикӑран Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме офицерсем кайрӗҫ. Вӗсене чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе ӑсатрӗҫ. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршывра тулли мар мобилизаци пуҫланнӑ. Салтак ретне чи малтанах ҫарта пулнисем тата ятарлӑ ҫар специальноҫӗ пуррисем тӑраҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫар комиссариатӗнче офицерсем пухӑннӑ: лейтенантсем, капитансем, майорсем тата подполковниксем. Вӗсен ӑсталӑхӗнчен салтак шӑпи килет. Ҫакна кашни офицер туять. Кӑмӑл-туйӑмӗ вӗсен аван, тӑшмана ҫӗнтерме кашниех хатӗр. Чӗререн калатӑп сире тав сӑмахӗ пирӗн ҫӗршыва хатӗр пулнӑшӑн тӑшманран хӑтарма. Хӗсмете каякан кашни офицера усал-тӗселтен упракан хатӗрсем парнелерӗҫ. «Салтак тутри парнеле» акцие Чӑваш наци музейӗпе Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ пуҫарнӑ. Республикӑри хӗрарӑмсем чӑваш тӗрриллӗ салтак тутрисем хатӗрленӗ. Вӗсем ентешсене сыхлӗҫ, хӳтӗлев паллисем пулӗҫ. Ҫара каякансене ӑсатса яма тӑванӗсемпе тус-юлташӗсем чылай пухӑннӑ. Каялла сывӑ кӑна килччӗр теҫҫӗ вӗсем. Эпӗ упӑшкан шӑллӗне ӑсатса ятӑмӑр. Вӑл хӑй военный. Пенсинче вӑл. Ну вот все равно карӗ, каймалла терӗ. Пӗри каймасан, тепри каймасан мӗн пулать терӗ. Ҫирӗп сывлӑх каялла йӗркеллӗ таврӑнччӑр. Лере йӗркеллӗ пулччӑр, ан чирлеччӗр хальхи вӑхӑтра. Чирӗсем нумай. Йӗркеллӗ такӑр ҫул пултӑр. Атьсене ӗнтӗ мӗн калас килет ман. Лайӑх сывлӑхпа таврӑнмалла пулччӑр. Халӗ хам та служить турӑм. 19-мӗшӗнче кайса мӗнре килтӗм, виҫҫӗмӗш числора отсрочка пачӗҫ мана. Ачасем атте пӗччене пӑха ачасене. Ҫавӑнпа ӗнтӗ калла килтӗмӗр. Мӗн сунас килетнисене сывлӑх, самое главное, и чӗрӗ таврӑнмалла пулччӑр. Хальлӗхе пӗр автобус кайрӗ. Офицерсене малтан вӗрентеҫҫӗ. Кайран ҫак пӗлӗве вӗсем ҫарта усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш Енре «Салтака ҫыру» акци иртет. Унта шкул ачисем, волонтерсем хутшӑнаҫҫӗ. Акцие Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. В преддверии Дня Отца мы хотим от лица Чувашской Республики, от правительства, от Союза женщин Чувашии поздравить вас с предстоящим праздником, сказать вам огромное спасибо и низкий поклон. Ҫак паттӑрсем умӗнче хальхи вӑхӑтра кашниех пуҫ таять, кашниех вӗсене тав сӑмахӗ калать. Хӑйсен пурнӑҫне шеллемесӗр вӗсем тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсем чӑн-чӑн арҫынсем, вӗсенчен тӗслӗх илмелле. Николай Фомин шӑпах ҫак йыша кӗрет. Шӑпӑрлансем ҫырнӑ ӑшӑ ҫырӑва вӑл тимлӗ вуларӗ. Юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗнче ҫӗршывра ашшӗ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Салтака ҫыру акци госпитальте выртакансене ҫунат хушмалла. Чун хӗлӗхӗсене хускатакан ӑшӑ ҫырупа пӗрлех пылак ҫимӗҫ, хитре ӳкерчӗксем. Вӗсем Санкт-Петербургра сыватмӑшри ентешсене сипленме пулӑшмалла. Колян, давай чипер, тӗл пуличчен. Спасибо. А, давай чипер. Эпир килетпӗр кунта, то есть эпир кунта ҫӳретпӗр, килсех тӑратпӑр. Чӑваш Енӗн ҫамрӑксен патшалӑх премине 2021 ҫулшӑн Чӑваш Ен наци телекуравӗн аслӑ редакторӗ Алексей Зотиков тивӗҫнӗ. Преми илес ӗмӗтлисем тӑхӑр ҫын пулнӑ. Пирӗн ӗҫтеш эфира уйӑхсерен Ҫӗнтерӳ паллисем кӑларӑм хатӗрлесе пырать. Тележурналист архив ҫӑлкуҫӗсемпе анлӑ усӑ курать. Вӑрҫӑ ҫинчен вӑл тӗрлӗ паллӑсем урлӑ каласа кӑтартать. Тӗслӗхрен, санинструктор сумки, ҫӑпата, лаша, фронтран килекен ҫырусем, ҫӑкӑр чӗлли, салтак юррисем, хӗҫ-пӑшал. Ҫӗнтерӳ паллисем черетлӗ кӑларӑм юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗнче эфира тухать. Малашне укҫапа ҫыхӑннӑ операцисене чарса лартма пулать. Раҫҫей банкӗ ирӗк панӑ хыҫҫӑн ҫапла тума май пур. Ҫӗнӗлӗх юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӑя кӗчӗ. Кунпа тӗплӗнрех «Гарант» компани паллаштарать. Дистанци мелӗпе йӗркелекен операцисене чартарма пулать. Сӑмахран, укҫа куҫарассине, онлайн-мелпе кредит уҫассине тата ытти операцисене те. Чартарас тесен банка заявлени ҫеҫ ҫырмалла. Документ йӗркине тата ӑна мӗнле ярассине банк хӑй палӑртать. Кунта ҫакна та каламалла. Онлайн-операцисен параметрне тата чарӑва клиент кирек хӑш самантра та пӗтерсе каялла малтанхи йӗрке патне тавӑрма пултарать. Пӗчченлӗх, тӑванлӑх, ют пурлӑха хапсӑнакансене яваплӑх тыттарасси тата ытти темӑна хускатнӑ «Мӑнаккасем» трагикомедире. Куракансем пӗрремӗш хут сцена ҫине кӑларнӑ ӗҫе ҫак кунсенче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче хаклама пултарчӗҫ. Кунта. Грета, бабушка ӑшӗнче ура та пур. Раҫҫей паллӑ драматургӗн, сценарисчӗн Александр Коровкинӑн ӗҫӗ тӑрӑх Галина Антонова журналист куҫарнӑ пьесӑна куракансем пӗрремӗш ҫеккунтранах лайӑх йышӑнчӗҫ. Ҫамрӑк режиссершӑн Алексей Герасимовшӑн ку иккӗмӗш спектакль. Ку пьеса детектив майлӑрах пек тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑн пек ҫавӑн майлӑрах тума тӑрӑшнӑ эпӗ. Мӗнле пулса тухрӗ ӑна халӑх шутласа хӑйӗн шухӑшӗпе пӑхма пултарать. Кунта вӑрттӑнлӑх пур. Вӑрттӑнлӑх. Мӗнле вӑрттӑнлӑх? Эпӗ ӑна каласа кӑтартма пултараймастӑп, ӑна килсе курмалла. Аппӑшӗпе йӑмӑкӗ Гретӑпа Роза авалхи пуян ҫуртра иккӗшӗ ҫеҫ пурӑнаҫҫӗ. Пӗри те ҫемье ҫавӑрман. Ватӑ ҫынсене улталаса тупӑш тӑвас шухӑшлӑ тӳре-шара та, тӑван-пӗтен те вӗсем патне ҫул такӑрлатнӑ. Артистсем пӗр вырӑнта тӑмаҫҫӗ, пӗрмай кулӑшлӑ самантсем. Тӗп сӑнарӗсене РСФСР халӑх артистки Нина Яковлева, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Любовь Федорова калӑплаҫҫӗ. Маншӑн вӑл кашни вылямассерен тата лайӑхланса, лайӑхланса пынӑ ҫимӗҫ пек туйӑнать ҫак спектакль. Яковлева, Федорова эп халех пӗлетӗп вӑл вӑйлӑ спектакль пуласса. Фарс комедире вылякан сӑнара лайӑх калӑплас тӗллевпе артистсен хӑйсен вӑрттӑнлӑхӗсем те пур. Роле сыхламалла, ӳкермелле мар ӑна ниҫта та. Ӳкерсен те ун ҫине лармалла. Ҫӑвӑнмастпӑр Пӗр кун малтан репремьерччен хамӑр ҫине хамӑр мӗн пуҫтарнӑ репетировать туса ҫавна ҫуса ярас мар тесе хамӑр ҫинчех усратпӑр. Пушкин карттипе усӑ курса ҫамрӑксем те илем тӗнчине туртӑнни сисӗнет. Залра пушӑ вырӑн ҫук. Таисия Захарова вара 40 ҫул ӗнтӗ пӗр премьерӑна та сиктермест. Эпӗ театрсӑр пурӑнма пултараймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн вӑл Чӑваш драма театрӗ вӑл чи юратнӑ театр, халӑх юратнӑ театр. Эп артистсене питӗ пысӑк ӗнтӗ ҫавӑн пек сывлӑх, ӑнӑҫу, татах та татах та питӗ пысӑк ҫакӑн пек вӑйлӑ спектакльсем кӑтартса, халӑхсене савӑнтарса, халӑхсене ытларах та ытларах театра ҫавӑн пек йыхравласа чӗнсе тӑрса ҫавӑн пек вӑйлӑ спектакльсем кӑтартса режиссерсем лайӑх спектакльсем Ӗнтӗ ҫавӑн пек лартса пыччӑр, драматургсем вӑйлӑ спектакльсем ҫырса парччӑр Чӑваш драма театрне валли. Полици! Подайте аферист килсе каччӑ. Департаментра тытнине пире хӑратма пӑхать. Саккӑрмӗш ҫул сивӗ сурав нумай пулмасть пирӗн пата вӑрӑсем килчӗ. Кӗтетпӗр. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.